Duh, Gusti medal kadi mangkin. Mapan dahating genjong pawikanang jagat Mangupura. Ja genjong kadi rasa jagat Mangui, Paman. Kéto baos dané. Wah, wah, wateking wong pejah. Nadan ana lén ri kramanikang boya ki balian pateh. Telah kadi rasa panjak-panjak adini di Mangui kanti ngemasang mati, ulian ulah ia i balian batur. Mangké sira ulun pinaka tamping wejang jagat Mangupura. Mangkin Palungguh Gusti dados tabang wijang niki ring Mangui. Wibraya mabéla pati lawan pasira ikanang sami. Jagi mabéla pati kelawan panjak-panjak niki. Yan natan sempal bau taman kiwet. Wah. Ulun natan manustapak dening kawisésan sira. Yan sing kanti pegat. Baun gelah kiwa tengen jag atapak sing kal magilig. Aku, apa anu pisaman itu? Telepon, Pak In. Ramangkana situ. Pakan siru. Ulian bisa. Telepon, Din. Oh, mapan neten runtuh. Telepon lu. Hah? Prabu di Mangui. Pangkane san ane mangkut wisésan di balian batur. Nggih, titiang. Mangké telengan ngidep tepres. Nggih. Nggih. Putri selampahi ulun. Bibraya ujug-ujug marikanang Karang Kedangkat. Itu kapan? Nggih, jagi lunga mriko ke Karang Kedangkat. Titiang iring. Nggih. Yan kadi Yan terima kana ayu pitutunan pariak.